Bhéarla san ísean bheag gairid seo a thaispeáin Steve, na dóigh leis an síol tradiisiúnta agus an teicneolaíocht a thagasc agus tú ag díriú isteach ar ranna cainte. So don bhísean seo tá ag díriú isteach ar aptar bainneam Lens, Office Lens. Níl a deanna ógata tí tú neart ranna whiteboard document business card photo, so tá go a réanú document. Agus just breú ar le grain graph a ghlacu. Agus a luithe is atá próiseáil deanta, breú ar don hí sa chorne. Agus a ríis má bhrúann tú ar don eile. Agus tá neart ranna ógata leis sin a chur a raibh ag duine ag an eile, ag OneNote, ag OneDrive agus ar eile ach an éirí seo tá go le arc ar Immersive Reader ag an One in sin agus nar réanaíonn tú sin. Duna sé próiseáil ionta cleiste sa chulra agus ba sin ag brath ar an luas idirlíne atá ógata agus sin feici muid an tafod nó an grain graph agus pici agus go dtí glatsa neart rudaí a dhéanú an seo. An céad rud gur féidir le a dhéanú na go dtí leis an rud léamh nó ní léonn siad ach na mór hangathe agus ar naon eile an Gaeilge mar cuid de sin go fáil. So mar bhruamsa ar Shane, he's again one. Hunger 13. Michael went up the road to his friend Pat, and together they would walk the mile to the bog to see if they could get a fill for the basket. Agus neart ranna he's again one, mata tú géirí sin a úsáid sin Lewis an gútha, go dtí glatsa sin athrú ag gra Lewis, más ban nó más fearr atá a léamh mar cuidste. Thuas an seo áitiúil an go dtí glatsa méid na bhacail athrú ag brath ar na scoláirí go dtí glatsa sepia a réanú a bheith dú agus ará sé rééis sin ag buan. An rud sa lear, rud a bhfuil muid go lear ar inis, na mata tú ag díriú isteach ar an Bhéarla, ar an ghaelscoil, agus go bhfuil tú a géirí na ranna cainte a bhíonú go dtí leis an inneall seo na ranna cainte a aichint, so mar shampla má réanaíonn sa anamachal agus sin iad na hainneamachal agus iad a le aimsiúthe an sin má hé muid arás ar lear go dtí glatsa an lipéad a thaispeáint le feiceáil cé acu na hainneamachal sa ceann seo. Arás sé go arís beidir go bhfuil tú ag díriú isteach ar na bríochra, réanaíonn tú na bríochra, sin iad na bríochra. Agus mar shampla mar a bhfuil an scoláire cinnte go dtí an céile atá leis an focail mother bent her over as she poured water. Bhríonn tú ar poured go bhfeiceann tú pictar den rud atá gceist. Siúc, wash agus arilla. Má bhríonn tú an éirí seo ar na hadiachtaí. Agus an nóie má réanaíonn tú iad a lig go dtí glatsa díriú isteach ar na ranna cainte ar fad atá istí sa leathanach seo den leor under the Hawthorn tree. Rud eile atá ar fáil agus sé sin na silaí má réanaíonn tú sin go dtí glatsa an text mar shampla healing Mary always. So sin just fi sin bug le thaispeáin Steve go dtí le an ólam, go dtí le rudaí tradiisiúnta agus go dtí glatsa sin a bheith máscaí le chéile leis an nua theicneolaíocht agus go dtí le scoláirí
neart a ólam agus an díriústa ar lehanach a bhhain agus tú i ggéirí na ranna cainte agus. Tásúlam go raibh seo ina chuid